Please rise, Vishamru, page 46 or page 294. Vishamru b'nei Yisrael et ha-Shabbat la'asot et ha-Shabbat לדורותם ברית עולם ביני ובין בני ישראל עוד היא לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת אשר יהי שבת ויפרש. יתגדל ויתקדש שמי רבה ועלמה דברה קירותה וימליך מלכותה וחייכון יומכון ובחיי לכל בית ישראל בהגנה ובזמן קריב אמרו אמן יהי שמי רבה מברך לעולם לעולם יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה ברכו לאלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. We now take a moment for silent prayer and reflection. The formal text of the Amidah is found on page 47 in Lev Shalem and on page 296 in Sim Shalom. And if you're able to face the east towards Jerusalem, we invite you to do so.
למען החי והחי, למען החי והחי, אדרנה, אדרנה, שלום. Page 252. למען בית אדוני אלוהינו אבק שתולה, למען בית אדוני אלוהינו אבק שתולה. We turn now to page 53, Vayachulu, or page 314. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה. האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון קונה שמיים וארץ. מגן אבות בדברו וחיי מתים במאמרו, אל הקדוש שאין כמוהו. המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח להם. לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד. ועוד הברכות, והודעת אדון השלום, מקדש השבת ומערך שביעי. ומניח בקדושה לעמד ושני עונג, זכר למעשה בראשית. אלוהינו אלוהי אבותינו אמותינו, רצה במנוחתנו, חדשנו את צאתך, ותן חלקנו את תורתך. זבינו מטובך ושמח נפשנו בישועתך, ותאר ליבנו בעובדך באמת, ונפילנו אדוני אלוהינו באהבה ורצון שבת קודשך, וינוחו וישראל מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Kaddish Shalem on page 54, page 316. יתגדל ויתקדש שם רבה, בעלמא דברה קהילותי והמליך מלכותי וחי יכונו וימכונו וככל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבה מברך, לעלם לעלמיה יתברך. ברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמך לקודשה, ברכו לנה מכל ברכתה שירתה שברכתה ונחמתה נמרן בעלמא ואמרו אמן. תקבל צונו ואותו נכו ישראל קדם ונשמעי
ואמרו אמן. יהא שלום הרב ונשמע וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. We turn now to Kiddush, which is on page 55. This Shabbat, we celebrate the Bat Mitzvah of Maya Turku. Was supposed to become originally Bat Mitzvah in June and ascends today to lead us in Kiddush, traveling a long road to get here, and we're so happy that you're here with your family and some friends. Page 55 or page 318. Raise the cup, Maya. Ata Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen Baruch Ata Adonai Eloheinu melech haolam asher kidshanu b'mitzvotav v'ratzavanu l'shabbat kodsho Be'ahava u'bratzon hinchelanu zecharon ve'amseh bereshit ki hu yom zechila lemigra'ei kodesh zechil litziat mitzrayim kivanu v'chata ואותנו קידשת מכל העמים ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש Shabbat. Amen. לחיים, לחיים. You can drink, it's grape juice. Mazal Tov. Aleinu, page. Oh, sorry. I keep forgetting that part. We're going to bless the children now. Hamalach Hogoel Oti. So Maya and your sister can be together. Your family. המלאך הגואל אותי, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הערים, ויקרב בהם שמי, ושם אבותיי, ושם אבותיי, אברהם ויצחק, וידגו לרוב, וידגו לרוב, בקרב הארץ. This Shabbat we pray for lots of things, for all of us, for our children, for our country, for everyone to be granted this blessing, which is so powerful, the priestly blessing. Yisimech Elohim kesara Rivka Rachel Leah, Yisimcha Elohim ke'Ephraim u'Manasseh. May God bless us like all our ancestors who traveled through very challenging and hard times to find their way home. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha, Ya'er Adonai panav elecha v'ychuneka, Yisa Adonai panav elecha, v'yasem lecha shalom. Amen. Now we turn to Aleinu, page 56 or page 320. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. הוא אלוהינו אנוש. כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, מתחת
לפניך, אדוני אלוהינו, יכרעו ויפולו ויעברו שמך יקרתנו. יקבלו כולה בתור מלכותך, כתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא ויהיה אדוני אחד ושמו אחד. We turn now to Mourners Kaddish. First, we want to extend our condolences to our Marshall T. Meyer Rabbinic Fellow Grace Gleason on the death of her grandmother, Vera Sirota. Sending lots of love to Grace, who's in Chicago with her family. We turn now to Kaddish Atom, which is on page 58, Mourners Kaddish in Lev Shalem, or page 324, and invite all those on the Zoom to unmute if you're saying Kaddish because you're in mourning or marking a yard site, and invite you to rise if you're doing so, if you're able. Yitgadal v'kadash shemei Rabba. Amen. V'amad yivrach v'yotei v'yamlich malchutei v'chayechon u'v'yomechon u'chayei d'chol beit Yisrael ba'agala u'vizman kariv v'yimru Amen. Yeh shemei Rabba mevarach le'olam amen. amaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shemei l'kudesha brichu le'ela min kol birchata v'shirata tushbachata v'nechamata da'miran v'ama v'yamru amen. Yehesh lama rabba min shamaya v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'yamru amen. Oseh shalom b'romav ve'al kol Yisrael ve'al kol yoshvei tevel v'yamru Amen. amen. You may be seated. We wish everyone Shabbat Shalom, whether you're from our community and on the Zoom or just joining live stream or from wherever you are. We wish everyone a Shabbat Shalom on this very important Shabbat in anticipation of our election. We also want to say a Mazal Tov to Maya and her whole family, her parents Lauren and Warren, and her sister Lila on becoming a bat mitzvah this Shabbat. She'll come to shul tomorrow and read from the Torah. Tomorrow morning services are at 9:30. We also want to wish a Mazal Tov to our BJ AV coordinator Joe Diaz and his Rosemary Banchin on the birth of their daughter Aisley Rose Diaz, and extend a Mazal Tov to her great uncle, BJ Operations Supervisor Alex Diaz. She's beautiful, and we're looking forward to meeting her. And we wish Mazal Tov to Ellen Kirshner on the birth of her granddaughter Amelia Rose Popper, and to Lindsay Rabbi and Avery Jacobs and the birth of their daughter and sister Cameron Jacobs. Can I add one Mazal Tov? Please. We have the pleasure of having back with us our clarinet, wonderful, amazing right, clarinet player Ismail Lumanovski, who after a couple of months being away because he became a father for the second time, he and his wife are the parents of a beautiful baby girl named Arya. So we want to say welcome back to Ismail and Mazal Tov. Thank you. It's so wonderful to have you back, Ismail. Mazal Tov. Tomorrow morning services are at 9:30. Where Maya will be called to the Torah. Tomorrow evening, Havdalah and Arvit, or Arvit and Havdalah, 6:40. Don't forget to move the clocks ahead. Tomorrow night, we obviously know that what Tuesday is. Though the BJ office is actually going to remain open, it's remaining open in order that we can do the work of that day, which is not business as usual. So I think everyone received, BJ members at least, or those who are on our list, received an email today listing all the ways we can connect over the course of the day, both through learning, study, meditation, keeping us grounded, as well as opportunities. There are opportunities for people to be at polls and do a number of things in order to assure that our elections are free and fair. And we want to keep ourselves centered. This is not going to be over in a day. And so we have to prepare ourselves for what lies ahead
to stay centered and strong and resilient in the midst of what's unknown in the coming week and the coming weeks likely ahead. So we hope everyone will join us. We need each other in this moment. We need our community, and we're also on Wednesday, there will be an interfaith vigil with our partners at the Church of St. Paul and St. Andrew. It will be an outside vigil, although it will be Facebook live streamed, Facebook Live at 5 o'clock on the corner of 86th and West End Avenue. It's in partnership with, of course, SBSA, Romamu, SAJ, the First Universalist Church, and some other partners, so to pray for the soul of our nation the day after the election. Please come masked, and please remain at a distance. And finally, I think there is a lot going on in every one of our souls, I think, at this time. And we're carrying a lot of anticipation and uncertainty and fear and also hope of what may lie ahead. And today, beginning last night actually, was the yahrzeit, the 25th yahrzeit of Yitzhak Rabin, Prime Minister Yitzhak Rabin. And I think about all the ways that Israel has traveled before his assassination and what's been after. I was in Israel, actually. I lived in Israel from 91 to 92 during the Madrid Accords and 93 to 94 during the Oslo Accords, and such anticipation and hope that was imperfect, of course, but shattered in November of 1995. And his yahrzeit, of course, was this morning, today. And I pray and hope that the journey, the way Roly spoke about Abraham, about going into oneself in order to find who one has to be, we all, in many ways, for those of us who lived during the course of his extraordinary career in Israel as a leader, prime minister, and also the imperfect moments, watched him travel and change, and believe in both the security and safety of what Israel is and also the necessary steps in order to change the course of history and create a new land that God would show him. And as he affirms always, you don't make peace with your friends, you make peace with your enemies. And so on this day, at the conclusion of his yahrzeit, as we anticipate an election that is bound to be fraught with a lot of unrest, we take heed from the story of his life and the commitment to traveling a road that will allow us to change and to believe in possibility, and to know that we don't have it all planned out. And so many have sacrificed along the way to allow us some of the freedoms that haven't been granted to all peoples, not in this country and not in Israel yet. And so we remember Prime Minister Yitzhak Rabin and that fateful day in November. I lived in LA at the time, and so it was Shabbat afternoon, actually, when he was assassinated at the rally in Tel Aviv, at the way to kind of shore up the possibility that the vision would not die. And we too have to shore that up right now. We have to shore up that hope. We have to bind together to commit to whatever lies ahead, to not give up. And he, I think everyone knows the story, that night sang. It was not his specialty to sing. And he sang on that podium, Shir LaShalom, and placed the words of the song in his pocket, over his heart, and made his way down those stairs, and his life ended there. But the song that we will sing and we continue to sing
knows that for any vision, so many lives have been lost. But we're going to keep singing, and we're going to keep praying, and we're going to keep hoping. And we are not going to give up on the possibility that there is a new land and a new vision, though whatever roads we will cross, whatever places we must travel, we will sing a song for peace, a song for justice, a song for free and fair elections, and any song that will allow every human being the right and dignity to live in peace and freedom and to be honored for who each and every person is. So we'll end tonight with Shir LaShalom, this powerful song, the lyrics by Yaakov Rotblit and the music by Yair Rosenblum. Tnu LaShemesh La'alot. Let the sun rise. תנו לשמש לעלות, לבוקר להאיר, הזעקה שבתפילות אותנו לא תחזיר. מי אשר קברנו ובעפר נטמן, בחימה לא יהירו, לא יחזירו לכאן. איש אותנו לא ישיב, מפה תחתית אפל, כאן לא יועילו לו שמחת הניצחון, ולא שירי הלל. לכן רק שירו, שיר השלום, אל תלחשו תפילה. מוטב תשירו, שיר השלום, בצעקה גדולה. תנו לשמש לחדור, מבעד לפרחים, אל תביטו לאחור, הניחו להולכים. שאו עיניים ותקווה, לא דרך כוונות. שירו שיר לאהבה, ולא למלחמות. אל תגידו יום יבוא, הביאו את היום, כי לא חלום הוא בכל הכיכרות. הריעו לשלום ושירו, שירו, שיר לשלום, אל תלחשו תפילה. מוטב תשירו, שיר לשלום, בצעקה גדולה. שיר השלום, אל תלחשו תפילה. מוטב תשירו, שיר השלום, בצעקה גדולה. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמיו